kaka. Nga'ay ho ko namo. 感谢主哈。在我们开始之前，我们先低头祷告。哈利路亚， 哈利路亚, Wama niyam itini i kakarayan. Wama mikansiya kami itini tisowanan. Nawhani, caay ka pitolas ko sadipot no miso, 恩典 no miso itini tamowanan tolo niyam i Wama. Sanga'ay saan kami Ama a tangasa itini i kiwkay. 在这样的早晨，Wama, Wama, minanay ko faloco' no niyam, Wama. Mangalay kami itini tisowanan, miyolah kami Ama itini tisowanan. Mi赞美 kami haw Wama itini tisowanan. Nanay Wama aw, itini a kapah 你亲自与我们同在，让我们的敬拜是蒙你喜悦，让我们的敬拜是，o nga'ayay ko fangcalay haw Wama. Wama, 以下的时间，我们就将交托在主你的手中，祷告是奉耶稣的名，阿们。 Hay, o madiw kita. Nga'ay ho ko namo salikaka sanay, sapi赞美 no mita itini ci Wama. Tomireng kita. Ano caka nga' kako a tomireng sa, nga'ay to. Maharateng no mako, 4月2号，第一天 no 连假 no mita, 发生 ko 火车 itini 花莲大清水, mastor nira ko 隧道. 'Aloman ko miliyasay haw, 尤其是 itini i Ili, mapakaay, 有一个牧师，一个家庭, tatolo to ko awaay haw. Tada ko faloco' mipaka'araw to mirateng to mahaen. Sanga'ay sa kita tangasa itini i kiwkay, tada madipot no Wama kita. 我们要为这样的事情来感谢上帝。 Mitolon kita. 哈利路亚。神那里，saan no niyam. Itini 马太福音7章13到14节说：你们当进窄门，因为引到灭亡的门是宽的，路是大的，进去的人也多；但引到生命的门是窄的，路是小的，找着的人也少。Saan haw. Ira ko hatini palalan no sowal no Wama itini i titaanan haw. Nanay, ano mamamamang ko lalan no sakatayra itini ci Yisan, sa'icelen no mita ko sowal no Kawas ko tatoyen no mita. Ci'icel kita to romi'ami'ad, mafalic kita to, ano mamamamang ko lalan ni Yisan. Ano mamamang ko lalan ni Yisan. nira Mateo. Mitolon kita anini. Nanay patoroden no mita haw to, patoroden no mita ko 讲台 no mita. Patoroden no mita ko 牧师 no mita. Nanay pihakas nira to sowal no Wama ci Icel 牧师 no mita. 分享. Tolonen no mita ko semon no mita, fana' to kita to semon no mita, masamaan ko tolon no mita. Nanay pakayni i tolon no mita, mapatang no mita ko semon ato 牧师 no mita, ano demak mitayal to tayal no Kawas. 还有我们能够平安的来到教会，是神的恩典，我们也摆上祷告。我们的礼拜从开始摆上祷告，我们更要仰望一点点主啊，好让我们的耳朵是开的，我们的心是开的，让我们所领受的是满满的恩典。 Itini minokay to kita tangasa itini i loma'. Caay kapawan no mita ko sowal no Kawas. Mitolon kita. Tomireng kita. Lamek, kita kini. 亲爱的主，我们感谢你，赞美你的名，赐下恩典在我们每一个弟兄姊妹的心中，赐下祝福，让我们出入工作，或无论我们在任何地方都能够平安和舒心。 因为主你必看顾我们一切的生活及出入的平安。谢谢主，一个礼拜的时间又过去，我们又来到主面前来聆听主你上头来的恩典，领受主你的话语， 倾听主你的福音，得着生命的粮食来充满我们的灵。弟兄姊妹们，透过今天牧师的信息、福音的分享，让我们能够得着有满满的祝福、恩典在里面。 以下的聚会时间，主继续带领，感谢主，听我们的祷告，奉主耶稣的名，阿们。 Itini tolon no Tapang. Wama i kakarayan, nanay mahaen ko nika fangcal nga'ay kiso. Pataynien ko nikowanan iso a kitakit. Palahecien ko nafaloco'an iso itini i kalanom, matiya o i kakarayanay. Pafelien kami to aniniay a sakafeli niyam. Hapolen ko raraw niyam, matiya o pipihapol niyam to mararaway i tamiyanan. Keriden kami to sakacaaw a sa'osien niyam. Pa'oripeten kami a adihay i tatiihay. Nawhani, o konikowanay, o ci'icelay, o ci'icayay kiso a mida'oc. Amin. Kamaro'. 报告。 Kita i 周报 kita. Itini i 下个礼拜，4月18号 o 禾堂。 O mi讲道为 陈美华老师。 司礼安 张美华长老， 司献 巴巴罗浩执事、明美执事， 招待 李旺福弟兄、李慧琪姊妹， 敬拜组、昌生组， 头刚爱 陈嘉玲姊妹， 献诗 叶立明， 投影片 郑慧玲， 音控爱 刘希义会长， 值周长老礼拜，高秀美长老， 然后 itini 各团契的聚会，松年主日会会安排聚会探访，妇女 itini 4月17， 礼拜六，8点，领袖 ko 手工艺， 主礼爱 陈惠美， 拉提外 李正金 itini i 1楼，教会1楼。 叶立明 cato i 礼拜六，7点半 ko satapang nira. 主礼爱 Kamolong, 领唱爱 陈凯丁 itini i 2楼 kiwkay. Kalano sato, katilihay itini loma' ni 黄福生, ira ini ko 住址 no loma' ira, 福德2路15巷1弄。 主礼爱 林清兰执事， 司会 林正金执事。 Tatiih sato i 4月16，礼拜五， 祈祷会 no mita. 主礼 李华春牧师， 拉提外 林金义姊妹。 Kawrira sato, 奉献报告，上个礼拜， o polong no comoday itini i 23,630。Nengneng han to 十一奉献, 感恩奉献, ano palingingay a salikaka. Ano awaay ko ngangan ako, ato malalaway saan, sowal ko 执事团. Hay, felih. Itini sato i 教会消息. 欢迎 第一次 kako tayni i Cilakesay kiwkay sanay a salikaka, hay. Awaay haw. Hay. 我们仰望主。 好。 Itini sato, sakatosa, i 本日 maherek no 国语 a lihay, 召开 no 这个月的4月份的长执开会哈，请长执、同工 出席。 Sakatolo, 4月15号， 礼拜四， 牧传会 itini 新美教会 办理 牧者 的 祷告会。 请为 参加 的 牧师、 o rakat ita 和 交仪 代祷。 Tolonen no mita. Itini sato i 第四, 17号， 礼拜六， 中会 委托 吴金盖 办理 创意礼拜。 Itini i kiwkay ita mi办理 haw. I 吴金盖 itini 上午 8点半 报到， tayra i 12点 maherek. 请 salikaka 关心 并 踊跃 tayni micamol 参加 这个 事工。 第五， 下周的主日， 4月18 为 办理， 本会 办理 人际关系沟通 座谈会， 上午 为 信息 分享， 讲座 则在 下午 1点，mamalahok 1点 sa misatapang. Kiwkay ira ko micompian ira ko 场合， 请 salikaka ira ko limaw saan, 留下来 minanam kita. 好。 Itini sato kalano i 肢体消息， 继续 malitengay no mita, to'asay, 继续的 提名代祷。 Aya micoyanay ta ci 苏建龙 弟兄， 休养的， nengneng han to. Yo, ano mitolon kako saan, palanganen, manga'ay ko tireng nira. Kalano sato, 本周经文， 我们的弟兄们， hay, 一起， 对， 我们弟兄们，若有人说自己有信心，却没有行为，有什么益处呢？ 这信心能救他吗？雅各书2章14节。 阿们。 Itini sato, itini 雅各书 第2章14节到20节。 Salikakaaw ako, o miti'eray kako ci Kristoan, ano saan ko cima, ano caay ka nga'ay ko demak ningra i, o maan ko epoc saw, pakapa'orip cingraan ko miti'eray ningra ci Kristoan haw. Kinako sa, ano caay ka deng to nika, o no cango'ot to kakaenen ko salikaka namo to fa'inayan to fafahiyan i, sanga'ayen ko namo. Talikoen, pafecolen, ano saan ko cima namo i cangraan. Ano caay pafelien namo cangra i, o maan ko epoc to nika somowal namo saw? Malacit to ira. Ano caay pahapinangan namo i demak namo to nipiti'er namo ci Kristoan i, awaay ko epoc nikawrira. Ira ko sasowalen a tamdaw o paso'elinay a niti'er ci Kristoan kora tamdaw. O malalokay to nga'ayay a demak konini a tamdaw sanay. Ano hatira i, sowalen ako cingra, patirengen kako to awaay ko demak i nipiti'er no nima ci Kristoan. Ta pakaynien ako i demak ako ko nipipatili' tisowanan to piti'er ako ci Kristoan, o hahanen ako a paca'of. Cecay ko Kawas sanay ko pipaso'elin iso haw. Nga'ayay ko rira. O hapilafoay a paso'elin a mamimil a matalaw. Kiso o makoraay a tamdaw. Mangalay kiso saw to pipatadong no tao tisowanan a pahapinang to nika awa ko epoc noya caay pilaheci a midemak a piti'er ci Kristoan. Amin. Isa. Oya no 牧师, o Ipafana' kitanan i, mana no, amin, kako. No Kowaping sa 有信心的行为 saan. 呀，对，牧师。 Salikaka mapolong, 平安。 Likahap ko sowal nira fakan, caay ka 'orad kita, 回温 no ko saka cina, nira fakan saka, tahak faloco'. Roma sato hay, tahak faloco', matiya o kerid, keritay to sipamalapiwsiyaw ni, tara miaray, mikansiya to Tapang kita, anini a dadapakan, naw. Ma'orip ho kita salikaka, ira ho kita tini a, nga'ay sa ko sa'aro' no mita, tini Cilakesay a kiwkay. Mipacakat kita to ta'ong, mipacakat kita to hemek, mipacakat kita to tadamaanay a olah, kansiya faloco' ta'ong Tapang. Fana' kita, inacila 上个礼拜 haw i, saharakat, romi'ad, pasela'an no mita, 'aloman miliyasay salikaka itini i 太鲁阁号 hananay, cimalay, mararom faloco' salikaka mapolong. Kita o sowal, kiritay saw ni kitanan. Itini i 玉里, mafota'ay a niyaro' a kiwkay. Tosa a malafoksiay a tolot na kiwkay, tolo, cecay o mama, tosa haw, kaenay, cecay wawa, tosa haw, cecay haw i, fafahiyan a wawa. Makinacecay, pakasotol koni a sinamalay, miliyas kona salikaka. Ko rarom niya, tosa a falod a loma'. Samaanen, no Tapang a misa'osian a romi'ad konian. Dengacay pitoor no mita ko faloco'. Isowani i, lanom han ko tolon no mako. Mikansiya ko Tapang, ato Tapang, sanga'ay sa kita itini i Cilakesay, itini a dadafakan, a pacakat to ta'ong, pacakat to hemek, malemed sa kita salikaka, sa ko pitolon no mako i sawni, itini i lanom. 当然，亲爱的姐妹弟兄，生活还是要继续往前推进，kaka. Kaka, maanen no mita, mitooray ci Yisan kita salikaka mapolong. Paso'elinay ci Yisan kita salikaka. Itini a cecay i tolon hananay ko pacakat no mita haw. Ikor i, misaraliyaw ko miharateng salikaka mapolong. Maherek to misiki konini a mararomay a paro a loma', itini a Makotaay. Misaraliyaw ko miharateng salikaka mapolong. Maanen i ikor no niyam a siki haw i, o kiwkay no tiyan itini a Makotaay a niyaro'. Maanen nangra a mipadama koni a loma' salikaka. Maanen nangra pakayni i singko hananay mipadama to mararomay, ciloma'ay, hakiya. Misaraliyaw ko miharateng salikaka mapolong. 有信心的行为, caay cecay pakayni i singko no mita a pacakat, a mitolon, paso'elin. Ikor haw i, adihay ko haratengen no mita salikaka mapolong. Ta, ya micomod kita itini, saka 2 a cefang no Yakop haw i, itini 14 a tosil tangasa 20 a tosil, ta mahapinang no mita ko paini, pasifana', papipalal ni Yakop kitanan, ato papipalal no Tapang ni Yis kitanan salikaka. Maanen no mita pakayni i singko no mita haw i, caay itini ngapay no Yis a cecay a misa'icel, a milegal i 'ayaw no Tapang, pacakat to hemek no mita, olah no mita i cingraanan. Onian salikaka mapolong, onian salikaka, salaliyawen no mita a miharateng. So'elin to salikaka mapolong. Itini i kitanan, Cilakesay kiwkay, 大家庭 han no mita, 都是我们的家人 salikaka mapolong. Miharateng kako, onian i 'ayaw no niyam a romi'ad haw i, 'aloman matiniay a miliyasay to itini i hekal, tihi no mita, wawa no mita, peton no mita, o fiyaw no mita salikaka. Maanen no mita hakiya, pakayni to singko no mita, a mipa'icel, a mipadama, a mihinom tonian a miliyasay i kitanan, a tihi no mita, paro no loma' no mita hakiya ko salikaka. Ta ko harateng maki'ay no Tapang salikaka mapolong. Nanay dafakan milongoc to fangcalay a 'adingo. Nanay mahapinang no mita paini ni Yakop i kitanan. Ano cimacima kafana'an no mita a salikaka no mita, yo maherek to kita anini a milayap to tadamaanay a sowal no Tapang, ci'icelay, mihinomay to faloco' a sowal no Tapang haw i, haenen no mita a midemak salikaka, ta ci'epoc ko midemakan, pipaso'elin no mita sa ci Yakop kitanan salikaka mapolong. Saka i 'ayaw a paini ci Osi kita haw i, minengneng kita to cecay a 2分钟左右 a ika salikaka, ira ko cecay a mikeriday no kiwkay, matahidang, maala no cecay a kiwkay koni a mikeriday a tamdaw. Nikawrira, ira dafak haw i, matiya miki'aamay, cira a mita'apan to 类似流浪汉 hananay, miki'aamay a tamdaw, a mikapot toya lihay noya mitahidangay ciranan a kiwkay, mapolong. 所以怡华，可不可以请你点那个不一般的流浪汉？ 我们来看这2分多钟的短片，在分享以前，谢谢你。直接在那个大的那个PPT放大之后，点那个字就好了。点那个字就可以，把那个，对，谢谢。Salikaka polong, hatenor, yo maherek kira mi'araw i kapato'ay a ika haw i, maan sa ko harateng ita hakiya. Oniya salikaka mapolong, itini saka 1 a cefang no Yakop, tangasa anini a tapakan, saka 2 a cefang, 14 tangasa 20 a tosir. O paso'elin no singko no mita no Tapang haw i, caay a cecay o fana' salikaka. Itiya o sowal ita, 'ayaw pinapina a lipay, patongalen to sini'adaay a faloco'. Ato milaheciay a demak salikaka. Ano caay patongalen ko 怜悯心 ato 行动力 hananay haw i, salikaka, mapatayay koni a singko sa ci Yakop kitanan. Nika mapolong, kiso ato kako haw i, mapa'oripay to no Tapang to pinapina a mihecaan kita. Halafin to kita a mipaso'elin tonini a Kawas, tonini a Tapang, ca salikaka. Ira to hakiya, ano ira ho, o paini no, pakayni to paso'elin no mita to Tapang no mita ci Yis Kristoan haw i, malaheci no mita ko paso'elin no mita salikaka a mademak, a midemak itini i romi'ami'ad no ri'aday sa mapolong. A mipawacay tonini a tadamaanay a Tapang no mita. Saan haw, Salikaka mapolong, ano caay haw i, ano awa haw i, nanay miliyaw kita miharateng. Aratek hatiniay lafin to paso'elin no mita ci Yisan haw i, aratek itini papotalan a cecay salikaka. Aratek itini a cecay itini i ngoyos ato itini i ngapa no mita a cecay matiya. Sasaka, anini a lafekan, miliyaw kita a miharateng. Paso'elin ko faloco' no 'oseng kitanan mapolong. Ayaw kita a miasip itini i sapatosaasifan no Yakop, itini i 14 a tosir, tangasa to 10 a tosir salikaka. Miliyaw kita, iraay ci'epocay a singko ato demak masamaanay sa hakiya. Sarakat o harateng no mita salikaka mapolong. O pafeli no Tapang toya singko no mita haw i, so'elinay a singko salikaka, caay ko mapatayay a singko sanay. Pafeli no Tapang kita, mitooray kitanan a kolecang a wawa nira haw i. Sapafeli no Tapang kita to singko a so'elinay salikaka, caay ko mapatayay a singko. Maan sa ko sowal ni Yakop salikaka mapolong itini i 14 tangasa 17, mapolong kita pangiha a miasip, 起来。 Salikakaaw ako, o mito'aray kako ci Kristoan, ano saan saan ko cima, ano caay ka nga'ay ko demak ningra i, o maan ko epoc saw? Pakapa'orip cingraan ko matiraay a piti'er ningra ci Kristoan haw? Kinako sa, ano caay ka deng to riko', ano cango'ot to kakaenen ko salikaka namo to fa'inayan to fafahiyan i, sanga'ayen ko namo, sadihkoen, pafecolen, ano saan ko cima namo i cangraan. Ano caay pafelien namo cangra i, o maan ko epoc to nika somowal namo saw? Malecad to rira, ano caay pahapinangen namo i demak namo ko nipiti'er namo ci Kristoan i, awaay ko epoc. Salikaka mapolong. Yo miliyaw kita asip haw i, ira ko miyamacekay a faloco' no mita hakiya. Misaliyaw ko miasip haw i, matalaw kako macekok ko faloco' salikaka, mamimil ayo Tapang. Aya, kiso acun. Oya ko mitoro'an ni Yakop i tisowanan. Salokoloko, salomalafoksi a mikerid to kiwkay a mipadama to salikaka a paso'elin. A misafana' tini a Tapang tisowanan haw i. 'Arawen, matiya awaay ko epoc no miso. Sa kiya talaw no faloco' no mako salikaka mapolong. Hay, pitolon kiso. So'elin to. Kaini kiso to caramanay a sowal no mako. Hay, pipadama kiso to mararomay, sacangotay a paloloma' salikaka, itira, maso'elinay, kaini a faloco' no miso a mipacakat haw, a midemak haw, ira ko epoc haw. Sa itini i faloco' no mako a mikongkong to niya sowal i takowanan salikaka mapolong. Kafana'an ta salikaka mapolong, itiya ho a citay ni Yakop haw i, macala nira a Citay salikaka mapolong, malecaday kitanan to. Yo micomod sanay i kiwkay haw i, 平安，平安，平安 saan. Matiya o maherek to ko lihaf nira i saikor haw i, ka ca, misalaso'ayaw kita to salikaka no mita to, 'alomadiw kita to yanan to ya, 平安 salikaka, 平安 salikaka, sanga'ayen ito, aya ko tireng no miso salikaka. Sanay salikaka mapolong. Matalaw kita a mineng to mata no salikaka no mita. Pasayra ko mata a mineng salikaka, ana, saan to ko matira ko kiya masadakay a ngiha a radiw ko miladiwan no mako a demak. Saka, yo romadiw kita haw i, sa'icelen ito ko tireng no miso sanay haw i, matalaw kita salikaka. 我们还没有做到 salikaka mapolong. Saka, pakaynien ni Yakop itini i 14 tangasa 17 a tosil, miliyaw aca pa'icel kitanan salikaka. Ya laloma'an namo, ya ca'otay, ya mararomay, ya mapadesay, ciadadaay, malitoma' to masamaamaanay a katalawan kacalemceman a demak a salikaka no mako haw i. Aka itini i Ngoyis a cecay, itini Napa a cecay, 比关心. Nanay lahecien salikaka. O sini'ada saan haw, caay a cecay o 感觉, ana, o kimoci a cecay salikaka. O sini'ada hananay. 怜悯、关怀、关心，不只是一个感觉而已。 Nanay pakayni itini i demak salikaka, lahecien nani a demak. Ano iraay ho salikaka mapolong, mahaen ci Oseng salikaka, mahaen ci Acon. 'Aloman ko tayniay i 'ayaw ni Oseng a paratoh. 牧师, mahaen ko demak. 牧师, mahaen kako. Mahaen ko paro no mako, mahaen ko tihi no mako, mahaen ko wawa no mako, mahaen kako i katayalan, mahaen kako i papotal. Hadilafin. Miliyas kako to Kawas. Hadilafin, caay picamol pikapot to sa'opo, tara ca lalima kako, nanay padamaan a mitoloy i takowanan. Lima polo' nga'ay han mako. 当然说是，hay. Paratoh no miso i takowanan haw i, paso'elinay iso i takowanan saka. 我会在祷告中纪念你, sa ko paca'of ni Oseng salikaka. Kaka salikaka mapolong. 一天, malecad kita mapolong ko toki no mita, 24 a toki salikaka. 一天，我们每个人都一样，24个小时 salikaka mapolong. 1440个分钟 salikaka. 对不起啊，不是，1840个分钟 salikaka. Ira haw salikaka mapolong, 每个小时 mikini kita kako i 'ayaw no Tapang, 并没有 salikaka mapolong. 而只是 paca'of a cecay salikaka 的时候, 'aloman katolonan no kiwkay. Adihay salikaka. No kitakit no mita, no sifo no mita, no niyaro' no mita. Adihay salikaka. Caay pina'ay kita salikaka mapolong, nikawrira miliyaw kita miharateng, malaheci no mita haw. Ta ako pinanay ni Yakop kitanan salikaka. Yo malayap no Yakop matini a ratoh, no cimacima haw i. Yo caay kita a pidemak, manengnengay kita a pidemak. Ano ira ko singko no mako, malayap no mako ko singko no Tapang sanay, salikaka haw i, papipalal ci Yakop kitanan. Nanay, so'elinay a demak, lahecien ko mipaca'of no namo i ni'ayay no tamdaw, saan salikaka mapolong. Ano caay kalaheci haw i, salikaka. Ano pakalalalayap kira tadamaanay so'elinay a singko no Tapang. Nikawrira, itini a cecay, caay pasadaken no mita. Itini fana' no mita a cecay, nikawrira caay kademak no mita. 这个信心产生出来的行动一点作用都没有，他这样 说。Awaay ko 'epoc kami itini salikor no 17 a tosir. Saka nanay saka mapolong, ira kita miharateng. I so'elinay a singko ko pafeli no Tapang kitanan haw i. Nanay han no mita o so'elinay a ma'oripay a singko a mapasadak, a mademak no mita caay ko mapatayay. Naw malayapay no mita a singko haw i. Han sa ci, pa'icel ci Yakop kitanan, malecaday to demak no mita, ira ko singko no mita, so'elinay a singko no mita haw i, mahaenen ko demak saan. 它是一个行为的一体两面 salikaka. Matiya o niyam salikaka mapolong, o maan ko ma'araw no mita. O niyam a 图片. O maan? O Kayin? 还是 o cecay a fafahiyan a mato'asay? O maan ko ma'araw no mita? Mato'asay. O fafahiyan a mato'asay. 还是 o Kayin? Maan? Mato'asay. Hapinangen. Tosa a salikaka. O Kayin ko cecay, o fafahiyan a mato'asay ko cecay. Mahaen ko niya singko 跟信心的行为 salikaka mapolong. Roma sato, pina ko ma'araw no mita, ya, itini i sera. Pina? Tolo. 还是 sepat? 从这边看是三个，这边看是四个。 Naw ira tolo sanay, ira sepat sanay. 方向不一样。 Hay. 是方向不一样。 Naw, onian ko pa'icel ni Yakop kitanan salikaka mapolong. Onian singko haw i, sapinangen. O so'elinay ko pafeli no Tapang kitanan. Malayap no mita haw i, 应该是 saharakat itini pono' no mita malayap no mita haw. Ma'araw no mata no mita, matengil taniyal no mita. Haw i, malayap no mita ko fana', malayap no mita ko sapa'icel, malayap no mita ko sapaini no Tapang kitanan tadamaanay a sida'it nira salikaka. Ta, micomod miharateng no mita salikaka mapolong. Ta, ira kiya miocoray i kitanan, ta, misaliyaw aca kita miharateng, icowaay ko nga'ayay, ta pakayni to misaliyaw a harateng ta haw ta, mademak ta salikaka. Nikawrira, 这个不是有前后的问题 salikaka mapolong. 它应该是一起的。Matiya o niyan salikaka, ma'araw ira sa o niyan a 图片. O Kayin cingra, mato'asay cingra salikaka, 'araw no mita. Sasaka, ta ako pa, itini pa'icel ni Yakop kitanan salikaka. Ano hapinang no mita ini, 14 a tosil, tangasa 26 a tosil haw i, ma'araw no mita salikaka, ma'asip no mita, na sepat ci Yakop a pa'icel kitanan, o maan sa pa'icel nira, asipen no mita salikaka, 请来, ano 请来, ano caay pahapinangen namo i demak namo ko nipiti'er namo ci Kristoan i, awaay ko epoc saan. Na sepat salikaka, itini 14 a tosil, 17 a tosil, ato itini 20 a tosil, macakod itini i 26 a tosil salikaka. Na sepat ci Yakop a pa'icel kitanan salikaka. Ano caay pahapinangen no mita ko demak to piti'er no mita ci Yisan haw i, awaay ko epoc sanay, mapatayay sa koya singko sanay a sowal salikaka mapolong. Na sepat salikaka. Saan saka, ano pakayni no mita tonian a 这个图表, pahapinang no mita salikaka, itini 14到26节, paini, papipalal, pa'icel ni Yakop kitanan. Ano o ira ko singko a cecay, nika awaay ko demak haw i, mapatayay koni a singko, sa ci Yakop salikaka. Saka tosa haw i, hay, ira ko singko no mita, malayap no mita. Ta midemak kita haw, ma'oripay to koni a singko sanay, sa i salikaka. 雅各在这边的意思其实是说，信心会产生行为 salikaka. Malecad salikaka, awa koya 'ayaway ko singko i, aikoray ko demak sanay sa i, malecad salikaka. 领受的信心同时要产生这个行为 sanay, ma'oripay koni a singko sa ci Yakop a pa'icel kitanan. 这个活的信心是一种充满了生命力的种子的信心 salikaka. Ano awa haw i mapatayay. Awa ko epoc sananay salikaka ni Yakop kitanan. Saka, yo maherek to ci Yakop a pa'icel kitanan, nanay haenen namo kiya singko, o ma'oripay a singko, a demakan itini i 'orip namo haw i, ta tadamaanay kora a singko i takowanan saan. Tapi itini i 18 a tosil, misaliliyaw ci Yakop a pa'icel kitanan salikaka. Mi举例子 ci Yakop kitanan han saan, 我们一起来开声读, mapolong ya pahaw, nikawrira, 请来, nikawrira, ira ko sasomowal a tamdaw, o pasofnay a miti'er ci Kristoan kora tamdaw, o malakay to nga'ayay a demak koni a tamdaw saan. Ano hatira i, sowalen ako cingra, patiri'en kako to awaay ko demak a mipiti'er no nima ci Kristoan. Ta pakaynien ako i demak ako ko nipipatiri' to tisowanan to piti'er ako ci Kristoan ko haenen ako a paca'of saan salikaka. Matiya pa'icelay ci Yakop kitanan, so'elin to ira ko singko no mako, ira ko demak no miso. Aka kita 不要互相争这个谁对谁错 sanay a sowal ni Yakop kitanan salikaka. 而是雅各提醒我们说， 要 行为应该是信心的证明。 Ya demak hananay o wacay no singko, pa'araw to cimacima a tamdaw saan. 这个信心的行为也是一种见证的信心 salikaka. O cecay a pawacay no paso'elin no mita ci Yisan a singko hananay. Saka, maan sa ko imi ni Yakop, paini kita ni Yakop. Aka kita a cecay a paso'elin ci Yisan niya a fana'. Ato paso'elin ci Yis haw i wawa no Tapang. Ato mapacek, mapatay, mapacek ni ciwcika a mapatay ci Yis. Pakayni itini i raraw no mita, hatira ko harateng sanay salikaka mapolong. 用中文讲是，我们不要只是停留在相信神的存在而已，我们也不要只停留在相信耶稣是上帝的儿子而已，我们更不要只停留在相信耶稣死在十字架上是洗清我们的罪而已。这是雅各的提醒，salikaka. Palangi ni Yakop kitanan. So'elin to paso'elin ci Yisan wawa, dengan a wawa ni Yis, ano Tapang ci Yis. Paso'elin kita salikaka, pakayni i raraw no tamdaw haw i, mihayda tona faloco'an no Tapang no Wama ci Yis. Ato to saan tona faloco'an no Tapang a mihayda a mapacek itini ciwcika a mapatay salikaka. Pakayni to raraw no tamdaw haw i, maolah ci Yis, mangalay ci Yis, pakayni ko remes nira a mikorat to raraw no mita. Nikawrira caay cecay ko singko no mita, ko fana' no mita, sa ci Yakop kitanan salikaka. Ano hatira ko harateng haw i, mamicomod to koya mipatalaan no Tapang itini kakarayan, fa'elohay, kalipahakan a loma' sanay haw i. Nanay misaliliyaw a piharateng kita salikaka. Mahaen ko paso'elin nira to demak mita haw. 雅各其实再次提醒我们，如果我们是觉得刚才说的那几项，我们就一定会进天国、进天堂那个乐园。我们要常常问我们自己，我们的信心跟我们的行为是相符合的吗？Saan salikaka. Saka sowal, sapa'icel ci Yakop kitanan, 信心跟行为是一体两面，saan salikaka. Matiya o maan? Matiya o payso no mita salikaka, o 100块 ko salikaka mapolong. Ano o niya 100块, o niyan a cecay, awaay ci Kofo a ikor haw i, o payso cira. Sa to salikaka, pacefaay ko niya a payso. Sa, 如果这个纸钞只印这个，这一面，这个中山楼，阳明山的中山楼这一面，却没有去印这个国父的这个遗像的这一面，这个叫做伪钞，salikaka，这不是真钞，salikaka。Malecad to salikaka mapolong, o singko mahaen to saan, yo pakalayan to singko haw i. Nikawrira, o pinayan to singko toyanan to haw i, ira i faloco' no mita a masadak koya demak no mita salikaka saan. Caay a cecay o tamdaw paso'elin salikaka, caay a cecay ci Yakop paso'elin salikaka, caay a cecay, 'alomanay itiya ho, 2000年前 tangasa i matini paso'elin kita salikaka. Salikaka mapolong. Maan sa ci Yakop kitanan pa'icel, miliyaw papipalal. Halo palafoay paso'elin sa kiyami. 94 to sil, liyaw nami asip salikaka, caay, 请来。 Cecay ko Kawas saan ko pipaso'elin iso haw. Nga'ayay korira. Halo palafoay a paso'elin a mamilmil a matalaw sa kiyami. Cecay ko Kawas saan ko paso'elin no mita haw. So'elinay ko ni salikaka, cecay dengan ko cecay ko Kawas no mita. Nikawrira, halo palafoay a paso'elin cecay ko Kawas salikaka. Nikawrira, ma'araw no mita ma'icel ci Yakop kitanan. So'elin to, paso'elin ko palafoay i takowanan i kawrira, matatalaw, mamimir ci 'ayaw no mako sa kiyami. No. 为什么连这个邪灵、这个鬼魔也害怕、战兢惧怕呢？ Salikaka, 'ayaw no Tapang, 'ayaw no tamdaw. Paso'elin koniya palafoay, so'elinay a singko, malayap ko tamdaw, malayap ko Kristo, Kristiyan salikaka. Caay ko mapatayal a singko. Oniya singko malayap i polong no mita haw i, ta comodey i faloco' pakayni i sowal no Tapang, pakayni o pitolon no mita malayap no mita tadamaanay a 'icel nira. Pakayni to piladiw no mita itira a mangiyangi makanto ko faloco' no mita. Pakayni padama no mita, pihinom no mita, pitayal no mita i kiwkay, i papotal, i katayalan, i fiyafiyaw to, i niyaro' to, salikaka. Koya singko. Nikawrira, aka pakayni itini sa a cecay nipapotal saan ci Yakop tiya salikaka. Mafana' palafoay a misamangah to mitooray ci Yisan. Mafana' a misakaniw ko nipalafoay i kitanan saan. Ira ko singko no palafoay, sapimaan, sapakalit to Tapang. Koya 'icel nira salikaka i kitanan. Salikaka, so'elinen ko paso'elin, so'elinen ko pitoor, so'elinen ko pihapinang ko masamaamaanay ko ma'araway no namo i hekal salikaka. Ira ko 'icel no Tapang kiya so'elinay a singko. Yo mapasangap namo itini ya, kita itini ya, ngapay ngoyos haw i, yo mademak no mita itini hekal, midemak kita itini kiwkay, paroroma no mita itini, i papotal, i hekal haw i. Caay to kita a 感觉到很虚浮、很虚空 sananay salikaka. Saan. Itini pa'icel kitanan ci Yakop salikaka. 兄弟姐妹弟兄，知道吗？邪灵对上帝的属性、权柄认识比我们更加认识深刻 salikaka. O Tapang ko pa'oripay koniya a palafoay salikaka. 所以这个雅各那边所说的邪灵 palafoay，他有上帝的属性，他在引诱我们，没有这个真的信心。 Ano i papotal sa paso'elin no mita, papinang sa han sa ci Yakop. Awaay ko rihaya, awaay ko rihaday no mita, awaay ko 'epoc no mita saan. Kali ma'ano mita a, ira kiya so'elinay a singko saw. 我们怎么才知道那个信心才是真的，我们才可以产生好的行为呢？ Matiya, oniya a 医生 salikaka, 手术外科医生 kiyami i 医生. Matiya paisingan kita i paisingan. Ano mikaydaw kita to 胆结石 no mita, ano mikaydaw kita to mamaanay no mita, o tangal to, fongoh to, o 心脏 to, o fitoka to, o 肾脏 to, 或是其他的部位 salikaka, o ay to. Samaanen no 医生 a pahapinang kitanan a mipasifana', mahaen ko lalan no miso, salikaka, kaydawen saan haw i. Ano paso'elin kita salikaka, paso'elin kita to sowal no 医生. Ta adada kira. Ano caay sowsowen, ano caay kaydaw, ano caay kanga'ay. Matiya o tosor no mita no mato'asay. Ano 65岁以上 kita haw, adada kiya tosor no mita kiyami. 'Araw sa kira itini pasyo to ising haw i, aya, 张日发 haw. Oya romi'ad, a misoso kiso, kata ika toso no miso haw. Ano caay kaynaw haw i, ano sa, kito romi'ad. Paso'elin kita salikaka, 我们有信心对医生，这个医生也是很好的医生，aya makapahay kira ising. Mahaen ko fana' no mita, mahaen ko sowal no mita, cima kitanan. Nikawrira salikaka, 有，既然要开刀，要签那个手术同意书，mina'ay kita, matiraay. 怎么不？ 如果我们对这个医生有信心，别人也说这个医生的医术很好，他也告诉我们什么风险都有，可是我会给他克服。 他给我们100%的信心，可是当我一旦要签这个手术同意书，我们却不愿意签。 Ira ko 'epoc, awa salikaka. Mahaen pa'icel, mipalal, niyakot kitanan. 我们对这个医生100%的信心、信靠，同时我们也签上那个手术同意书，那我们才有机会，我们的膝盖、我们的膝盖才会好啊，不是吗？ 信心 o singko saka ci Yakop kira haw i. Aka i, ina 8章 saan. 教会也是这样子的，我们还要讲对待。To pilipitayan, paratoh to pisikayan, tapot no mita. Ira itini siyoho no mita salikaka i saka 1, saka 1 saan. 鼓励姐妹弟兄读经运动，读好话，说好话，做好话，sanay. Saka tosa ko mihecaan konini a sapa'icel kita salikaka. Nikawrira, o pilipitayan, layap sa kita, tengil sa kita. Maherek ko niya lihay. Sadak sa kita fawahan, o pawan to. Caay ka demak. Icowa kita miala koya tadamaanay a sowal, nga'ayay a sowal. Maanen kita a pasadak koya manga'ayay makapahay a damsay a sowal. Maanen kita a awaay koya manga'ayay a sowal, awaay koya damsay a sowal, maanen kita midemak koya nga'ayay hananay a dademakan saw. Awa salikaka. Malecad konian. Sasaka, manga'ay a padama ko kiwkay no mita i kitanan, pakayni i sowal hananay, misaliyaw kita a midemak, a paini i paro no loma' no mita, ta sowal sa kita to tihid no mita, sowal sa kita to wawa no mita, sowal sa kita to fiyafiyaw, sowal sa kita i 'ayaw no kapong taw. Caay to ka say salikaka. Caay to kina cocok-cocok mata o hawan mata, demak a sowal salikaka. Maolah to makahit to a milayap ko sowal no tihid no mita, no wawa no mita, no cimacima salikaka. Caay to kita popo'ot to tangila no mita salikaka. 4月18号，教会要举办今年三场当中的第一场的人际沟通的讲座跟活动。 'Aloman ko kapot no mita, nanay patirengen ko matiniay a 讲座 saan. Malay kako mifalic, mafalic ko sowal, mafalic ko harateng no mako, nanay ma控制 mako koya pinangan no harateng mako, 情绪，可以控制我的情绪，情绪 sanay ko kapot no mita salikaka. Nanay mihecaan, nanay a 改变 kako sanay a longoc ko salikaka. Ano o pilipipayan, ma'icel a cecay kita i siyoho, sopaw no mita, 盼望我们都来读好话，说好话，做好话 sanay haw i. Harateng saan ka teng salikaka. Hatira ko mira tina harateng salikaka mapolong. Masamaan ko pipaini-ini no mita to kiheng no mita saw. Masamaan ko paini-ini no mita to wawa, to fiyaw, to cimacima saw. Malayap, milayap ko tao to sowal no mita. Matengil nara micomod tini tamina haw. Ira ko pa'acelay kitanan salikaka. Milongoc ci Oseng kitanan. Nanay citeken no mita koni a toki, romi'ad no mita. Ira ca a pilipayan, herek no lahok salikaka. Maherek a pakimad koni a painiay kitanan, no 讲员 to, o cafak haw i. Herek no lahok. Itini kita kiwkay a malahok. Tatamosol kita a minanam salikaka. Ira ko tadama adihay ko sapaini niyam painiay kitanan, pasifana'ay kitanan. Nanay malayap no mita, pakayni sowal no Tapang, ta malaheci no mita konian salikaka. Itini to loma' no mita, itini katayal no mita, itini i fiyafiyaw no mita salikaka. O pafelian no Tapang a 机会 koni salikaka mapolong. 这个讲座可以帮助我们，可以带出什么是有信心的行为。这个讲座至少可以帮助我们，我们怎么面对，因为有自我觉察的这种能力。Ira ko mafana'ay, miharatengay a faloco' no mita, ta, yo masadak, manga'ay kita a pasadak to ya sowal no mita, ngoyos no mita haw i, ira ko miharatengay salikaka, caay tangsol sa a masadak salikaka. Mina'on ho, misacel ho, pafoliki ho. Kita sa, ya pasadak, ada sowal, kita salikaka. Ira ko matiya pinangan, patireng no kiwkay a 讲座的时间. Milongoc ci Oseng kitanan, palimawen salikaka. Salikoray to salikaka mapolong. Ma'oripay a singko haw i, 是要有行动力的 salikaka. 那这个啊， pa'orip tamdaw salikaka. 我们可以救人的这个信心，有行为的、有行动的信心是可以救人的 salikaka. 那这个啊，mipadama, patireng to nga'ayay a makapahayay to Kawas a kangki to tamdaw salikaka. Nanay pa'icel niya ko kitanan haw i, hanen a milayap. Matiya o sowal, salikaka, matiya o sowal ni Pawlo salikaka, itini Kalatiya, saka 6 a cefang, saka 9 a tosil, salikaka, itini saka ini, o sowal kitanan, mapolong ira pangihan a sit, 起来， aka, 起来， aka, karima kita to nga'ayay a demak. Ano caay ka toled kita, ano maraod to ko romi'ad i, o mamalayap kita to tatodong no nga'ayay a demak. 我们行善不可丧志，若不灰心，到时候就要收成。Sa ko Tapang kitanan salikaka pa'icel. Ano mita, 我们唱这首诗歌，信靠顺服，sanay salikaka. 我们可以请敏娟就是帮助 salikaka，我们来唱这首诗歌，信靠顺服。圣诗177首。Mahaen kita pa, romadiw koni sapah makalatiw haw i, polong kita pangiha mitolon. Nanay laloken no mita ko demak, nikawrira tengilen ko sowal no Tapang sanay. Mapolong, haen sa paini kita salikaka. Yo tolon sa kira a cecay, caay pidemak haw i, matokaay koraan saan. Yo sa'icel saan a matayal haw i, nikawrira pawanen, lasawaden koya tolon sanay haw i, misacakalaraway korana a tamdaw a salikaka. Mana salikaka mapolong, 我们不要只是祷告、祷告、祷告，却不去工作，而成为懒惰的人。我们也不是只工作、工作，一直工作，而不停下来向上帝支取力量来祷告， 否则我们就变成骄傲的人，都是靠我们自己来看。Nanay mitolon kita, demaken no mita salikaka. Mita pa'icel ni Yakop kitanan, ya singko sanay haw i, yo midemak, mademak koya a tayal haw i. Nikawrira, iraen koya singko a mipatihi sanay salikaka mapolong. Tamalaheci kona faloco' no Tapang itini i 'orip no mita. Ano caay ko matira haw i, sowal sa ci Yakop kitanan. Awaay ko 'epod sanay a ini kita salikaka mapolong. Nanay kocikocay ko paso'elin no mita. Cikocay ko demak no mita salikaka. Saka matima polong no Tapang i, mitolon kita. Matomesay no sila itay a wama no kakarayan. Mamaaw, mapolong kami tayni 'ayaw no miso. Mama, caay pacakat kami to olah i 'ayaw no miso. Caay pahemek kami to ngangan no miso. Caay paini kami to ta'ong no niyam. Mama, Ano matiyatiya, ano hatira a ini kamo haw i, Tapangaw, caay ho kami a maso'elin no ma'orip no miso. Wama, o korocan kami, mipa'oripan no miso tayni tini tatiihay. O kiso ko pa'icay tamiyanan, o kiso ko pa'oripay tamiyanan. Wama, mafana' kiso tamiyanan. Ayaw no anini a romi'ad haw i, adihay ko taranca no singko no niyam. Matiya, awaay ko 'icel no niyam a ma'orip saan a Wama. Yo misaketongketong ko faloco' no niyam i 'ayaw no miso haw i, nikawrira, caay ka laheci no niyam, caay ka demak no niyam sa a Wama. Saka Wamaaw, milongoc kami 'ayaw no miso. Nanay pa'icelen kami, selalen ko raraw no niyam. Wamaaw, padangen kami. Ira kiya 'icel a mi'awas toya matoka'ay a faloco' no niyam. Pa'icelen kami, yo miliyaw kiso a mipadamay kiya tamiyanan haw i, ira kiya 'icel no niyam a mi'awas toya 我们的舒适圈 a Mama. Ira kiya demak no niyam a mipaca'of to olah no miso tini 'orip no niyam a Mama. Wamaaw, o roma sato mafana' kiso. Mana'ay kiso tamiyanan, o pilayap niyam, o pitolon niyam itini i pono' a cecay a mapakoko. Nanay itini a micomod i faloco' no niyam, ta ira kiya tadamaanay a 'icel no fangcal a 'adingo a miyanit tamiyanan haw i, ta ira ko 'icel niyam a mifana'. Wamaaw, padamaen kami, pa'icelen kami, keriden kami, pafalicen kami a Mama. Ira ko so'elinay a demak to singko niyam a Mama. Atiren ko tadamaanay a ngangan no miso. Mamaaw, pakayni no niyam to pacakat to 'orip niyam i kapal no miso. Patorod han niyam i kapal no miso ko 'orip niyam. Mamaaw, maolah kami, miliyaw aca mitoto tona faloco'an no miso. Nikawrira, caay ka tangasa ko fana' no niyam, caay ka hatira ka tata'ak ko singko no niyam. Nikawrira, mafana' kami. Yo mafana' kami, mihayda kami a taranca a miso haw i, miliyaw aca kiso pafeli to tadamaanay a 'icel no miso, a sida'it no miso, a mitomi no miso kami a Mama. Ta ira aca ko 'icel no niyam, ira ko singko, ira ko demak a malaheci no niyam itini i hekal a Mama. Ini kiwkay to, mipaloma to, ini katayalan to, kini fiyafiya to, mapa'araw to 'alomanay, caay paso'elin ci Yisan ko singko no niyam a Mama. Ano matira haw i, sowal sa kiso i fangcal a codad. O tadamaanay, maolahay, o cikocay, o pitoor no niyam sa kiso. Nanay pitolon niyam konian, layapen no miso, saan ka, teng, o pikansiya haw to faloco', pakayni i ngangan Yis Kristo a mitolon. Amin. Hay, to haw i, mikingking. 主啊，我们献上感谢赞美你，主啊，谢谢你，让我们再一次认识，我们在行为上，我们在心灵上，要行为言行一致，好使我们能够不单单只是靠嘴巴说我们有信心依靠主，主啊，我们更要用行为、行动来成为主你一个好的器皿。主啊，求主你帮助我们，今天的讯息都能够深入我们的心中，好，我们都能够在生活中都能够行出主你的样式出来。主啊，也谢谢主，在今天弟兄姐妹的，不管是在金钱上的奉献，或者是在能力上的奉献，主啊，我们相信我们都是按着主你的旨意，因为我们相信我们所得的都是从主你那儿得来的。主啊，这样子奉献也是一个为着主你，也是学习主你的样式，主你所教导的一切，也成为一个信心的一个行为。感谢赞美主，也愿求主今天所献上的奉献都能够在教会上各样的事工能够得以完成。主啊，这样祷告乃是奉靠主耶稣名求，阿们。 Hay, koray, to si Mahamat, matiya o hekal no polong sanay, pahereken kita ko lihay no mita. Polong kita milayap to sapalemed no Tapang. Mamay, malikelonay kakarayan ko sida'it ni Yis Kristo. Ano natiya ho caay ka falic tangasa matini a olah no Wama i kakarayan. Ato pa'edil, pa'icel, pingangi, pakapot no fangcal a deng. Matini tangasa piliyaw haw i, malayap to singkoay, demakay a salikaka. Awaay ko tolas. Amin. Amin. Hay, salikaka pingan. Kepangsi ira ko papakawan. 好，后面。 你看，这里个大，双联，你看留下来，有话要说。 好，听得到，双联留下来，上。双联，弟兄。好，你那个爸爸关了哈。 曙光教会，8月1号，有邀请我我们弟兄，miyakiw，那个万寿连兄。好，ano 5月份，弟兄，satapang to ita pilinsyo. Ano ca pilinsyo haw, macoci, caka ire, cikay. Haw, ira ko lima i, pintong han ko tireng. Haw, 以上报告, ira ho. Hay, harateng ta ko lihay. Ipileng kita. 向左向右转。